Ya, assalamualaikum. Bertemu kembali dengan Parto Biwot. Kali ini saya akan memberi tutorial atau cara membuat eksavator mini dari bahan bekas. Kali ini saya memakai paralon ya, yang bisa kita dapat di sekitar kita, mungkin dari sisa-sisa proyek ataupun sisa dari pemakaian di rumah kita. Oke, yang pertama kita potong seperti ini ya, sekitar 60-an lah, biar kita mudah untuk membukanya. Setelah itu kita belah menggunakan gerinda, biar lebih cepat ya. Seperti ini kita belah. Selanjutnya setelah kita belah dari satu sisinya kita akan meluruskan peralon tersebut biar menjadi flat. Itu artinya biar menjadi rata. Pertama kita bakar, bukan dibakar ya, tapi dipanasi, tapi jangan sampai gosong seperti ini biar lentur. Jadi kita gerakkan kiri kanan biar tidak gosong, jadi tidak berdiam di satu tempat. Nah, setelah lentur lemes, kita tekan dengan keramik atau bahan yang berat lainnya. Nah, di sini saya memakai potongan seperti ini. Lalu sisinya kita panasi lagi biar mendapatkan hasil yang lebih sempurna atau benar-benar flat, benar-benar rata, biar kita bisa memudahkan untuk membentuk bagian-bagian dari eksavator tersebut seperti ini. Oke, nah kalau setelah jadi itu seperti ini ya, sudah flat, jadi kita enak untuk membuatnya atau membuatnya. Langkah pertama kita gambar ya pola dari drum, dari lengan atau apapun itu, seperti bucket atau dan lain-lain. Di sini pertama kita membuat drumnya ya, seperti ini. Kita gunting pelan-pelan untuk membentuk pola yang kita gambarkan tadi. Gambar itu, nah ini kalau udah jadi seperti ini. Setelah itu nanti kita cuci ya. Oke, langkah berikutnya setelah dipotong seperti itu, kita gabungkan biar mendapatkan benda yang lebih kuat, yaitu untuk satu part itu membuat dua, seperti ini ya. Nah, langkah pertama, pola yang sudah kita gunting tadi kita rapikan lagi ya, kita rapikan sesuai dengan malnya biar mendapatkan satu ukuran seperti ini. Apabila ada kelebihan kita potong lagi agar kita mendapatkan satu ukuran ya, seperti ini. Oke, kemudian kita rapikan. Setelah itu kita harus melubangi untuk tempat-tempat joinan atau tempat-tempat hidroliknya. Kali ini kita bor pelan-pelan, sap. Ya. Setelah itu kita sudah mendapatkan lubangnya. Setelah itu kita mulai menggabungkan atau melem ya. Kali ini saya membuat pakai lem Korea, karena lem Korea ini mempunyai sifat yang cepat kering dan kuat ya. Kita lempungkan untuk bagian di depannya itu, kita panaskan, kita tekuk. Nah, setelah itu kita satukan di bagian-bagiannya itu. Oke, kita pelan-pelan kita mulai lem, kita taruh pelan-pelan seperti ini.
sedikit agar menjadi satu kesatuan. Sebenarnya simple, jadi simple ya, karena bahan paralon cepat lengket oleh lem tersebut. Oke, nah, itu lagi. Setelah itu kita bagian di atasnya, bagian sisi sampingnya kita lemkan dulu, simsalabim langsung jadi. Nah itu jadinya seperti itu. Nah itu maka udah jadi untuk bagian arnya itu. Di yang satu ini bagian boomnya. Jadi nah setelah digabungkan, nah seperti ini partolnya yang kita ukur tadi. Nah oke, jadi untuk bagian boom dan lapnya. Selanjutnya untuk bagian bodi ya, untuk bodi sama kita pakai yang flat tadi.